Cette semaine dans Japan in Motion, on revient sur le Tokyo Idol Festival. 2 formations d'idoles locales ont attiré particulièrement notre attention. Et ce n'est pas tout. La deuxième partie sera consacrée à Band-Maid, un groupe féminin qui a actuellement le vent en poupe à l'étranger. On pourra découvrir des images de leurs concerts plus qu'énergiques. C'est parti pour un nouvel épisode de Japan in Motion. En mai 2016, s'est tenu un événement à Hiroshima où se sont affrontés 7 groupes d'idoles particulièrement actifs dans l'ouest du Japon. À la clé, le droit de se produire au Tokyo Idol Festival, aussi connu sous le nom de TIFF. C'est tout simplement l'un des plus grands événements mondiaux consacrés aux idoles. Et les idoles qui ont reçu ce droit sont... Jun Grand Prix wa Nagasaki no Milkshake-san desu. Grand Prix wa KRD8 no minasan desu. Ce sont donc les Milkshake et les KRD8 qui sont sortis victorieuses de cet affrontement d'idoles. Nous allons suivre leurs aventures au TIFF. Seront-elles en mesure de laisser un souvenir inoubliable au public ? Il faut dire que lors de cet événement, ce sont des groupes venus de tout le Japon qui s'affrontent sur scène. Et elles partagent toutes le même rêve. Le Tokyo Idol Festival en est à sa 7e édition. Il est devenu un événement incontournable de l'été. Pendant 3 jours, entre le 5 et le 7 août, 10 scènes sont installées dans le quartier d'Odaiba de Tokyo. Tout était prévu pour accueillir les concerts de près de 300 formations d'idoles. Les KRD8 se sont illustrés lors du spectacle qui s'est tenu à Hiroshima. Leurs activités sont pour l'instant concentrées dans la région du Kansai. Elles viennent plus précisément de Himeji, dans le département de Hyogo. Leurs débuts en major sont prévus pour novembre de cette année. Ces idoles locales sont sur la vague ascendante. いよいよ本番ですけれども、どうですか今の気持ちは。広島の時の予選の映像を見て、その時の気持ちを思い出してイメトレずっとしてました。すっごい緊張してます。どうやら新曲があるらしいですね。そうなんです。その音楽をずっと聴きながら、ずっともう夢の中でもイメトレは完璧でございます。はい。L'autre formation qui a retenu notre attention est le groupe Milkshake, issu du département de Nagasaki. C'est la première fois qu'elles participent au TIFF en arborant les couleurs de leur département. 広島でね、準グランプリ取って出場が決まったわけですけれども、3ヶ月間どんな準備してきました？ 3ヶ月のうちに新メンバーが入ってですね、その8人のフォーメーションとかもすごい練習したり、一番今までででかいフェスに出させていただくので、なんかちょっとドキドキしてきますね。Les fans ont envahi chacune des scènes. Le public est déjà nombreux devant les scènes où vont se produire les KRD8 et Milkshake. Plus que 10 minutes avant la montée sur scène des KRD8. L'enthousiasme des KRD8 est contagieux. Ils gagnent bientôt le public. Entre-temps, les Milkshake arrivent en coulisses.
張してない？大丈夫大丈夫です。緊張してます。こっちの方が一番正しい子です。意気込みを。楽しみます。Ça va bientôt être au tour des milkshakes d'entrer en scène. La tension se lit sur leur visage. その涙のわけは？なんか怖い。楽しかったです。この後ミルクセーキさんということで頑張ってください。本当に人絶対そんなね来てくれないかなってちょっと思ったんですけど、でも本当にたくさん来てくださって本当に嬉しかったです。もう感激です私たち。La première participation des milkshakes au TIFF s'est terminée sans encombre. Après leur live, le groupe s'est dirigé vers l'espace de rencontre avec le public. Les fans y sont venus nombreux pour les retrouver. 出身は長崎です。今日は長崎から、長崎から来ました。長崎を広めてくれるために頑張ってるので、長崎出身としてはなんか応援しがいがある、なんかちょっと他のアイドルと違うような感覚がありますね。それがたまんないです。ありがとうございます。ありがとう。またなね。ありがとう。Pendant ce temps-là, les KRD8 se trouvent sur un autre stand. Et elles ne chôment pas non plus. フランスから来てくださいましたね。この前お手紙ありがとうございました。ここまで来る道のりをもう私もファンのとして見てるのですごく感慨深かったです。前から楽しみにしてはったのですごい力も入ってましたし、もうすごい今までもう最高のステージになったと思います。Le live des KRD8 a enthousiasmé le public. Si le TIFF est l'occasion pour elles de se faire de nouveaux fans, c'est aussi l'occasion d'atteindre un autre objectif. 今日はたくさんの人が見に来てくれているので、ぜひ今日で100枚を目標にしたいと思います。予約100枚。予約100枚。予約100枚大きく出たね。Et oui, le voici cet autre objectif. Obtenir au moins la réservation de 100 CD. Vont-elles réussir à l'atteindre? 本日の予約総売上なんと112枚達成しました。皆さんがこう握手会とかで楽しかったよ、よかったよってファンになったとか言ってくださったので、すごく嬉しかったです。すごく強くなった気がします。心が楽しかったです。いろんなアイドルさんとお会いして、上には上がいるなって改めて実感したし、だからもっともっと力をつけて来年お台場に戻っていきたいなと思いました。ライブが全部終わりましたけれども、どうですか、感想を聞かせてください。今回は多分本当にミルクセーキのもう名字も知らないぐらいの方も多分見てくれてたと思うから、こう知ってもらうようにっていうこう気持ちが多分みんなすごい出てたんじゃないかなって思います。緊張して泣いたけどちょっと今は終わってなんかティフで頑張れたから泣きそう。やばいやばい。
頑張れたから、これからもっと頑張ってなんか早くみんなに追いつけるようになりたいです。涙涙。来年もっていうに絶対行くぞ。せーの、やっ L'édition 2017 du Tokyo Idol Festival aura lieu en janvier. Le rendez-vous est pris à Odaiba en plein cœur de l'hiver pour se réchauffer durant ces concerts pleins d'énergie. Il existe au Japon des personnages très populaires qui fêtent cette année leurs 10 ans. C'est l'occasion de retrouver leurs mésaventures en animé. Il est temps de découvrir le monde mystérieux et surréaliste des Chibito. この地球のあなたのすぐそばにちょびっと変わったやつらが住んでいます。ちょびっとだけよ。ちょびっとだけ好き。少しあれだけど。幸運の仏赤羽。噂で聞いたけど、仏赤羽に触ると幸運になるらしいの。神のおぼし飯でその力を与えられたのです。あんたお子ちゃまね。そんなの信じてるの？そんなの絶対迷信だよ。お前ら夢ないな。わいは信心深いんや。というわけで触っとこ。何かいいこと待ってるで。これで起きたら大変やん。うまそうな肉や。あいつが落としよったんか。これが仏赤羽の興奮。やばいやばい、私も触らせて。強欲なものには訪れませんよ。それもそうね。ハッピーの神様が逃げちゃ困るわ。お、今日はえらい大人やな。私はいつだっておったんなんやん。言わせんじゃないわやん。あれ動けない。お父ちゃん、幸運になりたいから誘拐しちゃった。神がお怒りになる前に解放しなさい。そうはいかないわ。これで幸せ独り占めや。あなた恐ろしい目に遭いますよ。なるほど、恐ろしいほどの幸運ね。さあ、いつでもいいわよ。恐ろしいほどの幸運、いらっしゃい。くさい、これうんこじゃない。幸せは独り占めしてはいけないのです。Connaissez-vous Bandmaid? C'est un groupe féminin qui fait parler de lui en ce moment parmi les fans de rock. Leurs vidéos sur internet ont dépassé les 2 millions de vues. Qui sont les membres de ce groupe aux allures de maid, mais au son résolument rock? Elle donnait un concert à Hiroshima le 7 août dernier. L'occasion d'en apprendre un peu plus sur elle et leur groupe. 原爆ドーム見ました。通ってきましたよ。ライブを参戦させてもらう。はい。お願いします。今日はどんなライブを？今日はこの夏の暑さに負けないぐらいとびきり熱いお給仕をしたいと思います。はい、よろしくお願いします。お願いします。Les Bandmaid n'étaient là qu'en tant qu'invités de ce concert, mais de nombreuses personnes avaient fait le déplacement spécialement pour les voir. Et quand on leur demande ce qui les attire dans ce groupe, メイド姿で、かっこいい演奏ギャップですね。どうかなって最初思ってたんですけども、演奏見た時はやっぱりすごいやられました。ギャップですかね。ギャップ。かっこいいところですね。女の人だけどかっこいい。なんですか、メイドのかわいさなのに、ゴリゴリのロックでかっこいい。まさにそれにそのままストンとハマってしまった。なるほど。はい。deux membres de Bandmaid vont nous expliquer ce qui fait le charme de leur groupe. グループをギターボーカルやってます小鳩美久です。ボーカル佐伯です。Comment le groupe s'est-il formé?
私が小バトが一番最初にバンドをやりたいと思いまして、でもともとメイド喫茶で私アルバイトをしていたり、メイドさんが好きだったんですね。なのでメイドさんとかっこいいバンドを合わせたら面白いっぽと思ってバンドメイドを作ろうと思ったのが結成のきっかけです。Band-Maid est donc né de la fusion entre le monde des maids et le rock. Qu'est-ce qui leur tient à cœur tout particulièrement? バンドメイドコンセプトの一言で言うとギャップを大事にしてまして、可愛い衣装でメイドさんなんですけど、曲はすごくハードなロックでかっこいいって言わせるような、そのギャップを楽しんでいただけるようにしてます。Elle s'intéresse au fossé qui existe entre le kawaii et le cool. Découvrons vite cela avec quelques images d'un de leurs concerts. おかえりなさいませ、ご主人様、お嬢様。ようこそバンドメイドのアキュージへ。私たちバンドメイドはライブのことをメイドさんなのでお給仕、そしてあなたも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 すべてのご主人様、お嬢様となっております。今日は素敵なお給仕にしたいと思っておりますので、皆様もっと盛り上がっていきますか？I wanna be with you, give me a last.びっくりしたってまず言われます。まさかこんなバンドだと思ってなかったって大抵言われますね。本当にお給仕始める時に「お給仕始めます」って言ってから第1音を鳴らすんですけど、その「お給仕始めます」の時は「はぁ」みたいな顔してるんですけど、一発目の音出したら「えっ」っていう顔するんで、みんなで「しめしめ」みたいな。Elles ont même réussi à attirer l'attention d'un public international. Un succès dont elles sont d'ailleurs les premières surprises. Quel est leur secret? スリルっていう私たち MV がありまして、公開して半年後ぐらいにいきなりツイッターとかでね、海外のフォロワーさんがうわーって増えた時期があって、自分たちもこれはどうしたみたいな、なんか乗っ取られたり悪用されたんじゃないかって不安になってしまって、でみんなで調べたら、どうやら海外の Facebook のページに私たちバンドメイドのそのスリルの MV が紹介をしていただいて、全然自分たち知らなかったんですけど、それがどうやら2週間で200万回再生。そこからバンドメイドってなんだみたいな、海外のご主人様お嬢様がうわーっと増えまして。Band-Maid fait donc parler de lui dans la communauté des fans de rock à l'étranger. C'est à la SakuraCon, la convention sur la culture japonaise qui s'est tenue à Seattle, aux États-Unis, qu'elles se sont pour la première fois produites à l'étranger devant 3000 personnes.
Elles se sont aussi produites à la MCM Comic Con, la plus grande convention sur la pop culture moderne de Londres. びっくりしました。逆に私たちがびっくりするぐらいの熱気やすごい人数で、日本でこんな大きなお給仕したことないってほどの大きいお給仕ステージでさせていただきまして、でもその反響、Facebook ページとかで YouTube の再生回数も伸びて、自分たちの Twitter のフォロワーとか、Facebook ページもめっちゃいいねつくようになって、そこから半年ぐらい経ってからの初めての海外だったんで、もう待ってたよみたいなのがすごい伝わったお給仕でした。Un son heavy qui crée un décalage étonnant avec leur tenue de maid. C'est bien ce décalage qui captive les fans. Les Band-Maid ont fait du monde entier leur terrain de jeu. Quels sont leurs projets pour le futur? 世界征服バンドメイド始めてずっと言ってます。世界征服。世界中のご主人様お嬢様、バンドメイドの給仕をぜひとも見ていただきたいので、たくさんバンドメイドを愛してください。これからもバンドメイドよろしくお願いします。L'énergie des Band-Maid ne connaît pas de limite. Elles vont en effet prochainement se produire en solo au Mexique et en Europe. Le jour n'est pas loin où les Band-Maid, cette formation féminine pleine d'énergie, auront conquis le monde entier.